Inggih, inggih, inggih. Sampun datang merangké, merangké kita bersama. Inggih, karan jero, jero. Sané majelawang, cingak titiang sira menawi niki ledang, ledang. Lanjut, lanjut. Duh, ajak makejang, nyaman beli ajak makejang. Apan umah raga joh di uling Karangasem. Jani kériang ragané, pang énggal neked di Buduh. Suba siap, jak ujan? Siap! Go! Olé lola lolé lu. Olé lolé lu. Olé lolé lolé lu. Ada girang rauh. Olé lolé lolé. Ah, inggih pidaging nawang titiang jero, jero. Sapasira dados sapuniki, mangda sampun titiang keni sosot upadrawa. Cakrabawa, nunas sampura titiang, mangda majanten sira dados sapuniki, titiang nunas mangkin. Déwa Ratu. Lén rasa. Nyak. Makenyil. Yang mati itu mati. Nggih, titiang menakan sira. Nggih, nggih, nggih. Sira wastawa. Titiang Pan Chandra. Titiang saking Karangasem. Bekas titiang mulih. Oh, berarti asane to mulih, mulih bersatu. Titiang mara teka. Ampura niki titiang kelawan. Nembe titiang prasida jagi ngaturang ayah niki, ampura pang banget. Oh. Oh, kita sang wau rauh. Nggih. Bawa titiang jero, jero sang wau rauh. Ring di wanda apa prayejana keparek maring. Nah, mangda titiang tatas uning saking dija ragane. Napi tetujon ragane rauh mriki? Ah, inggih, mangda majanten. Titiang saking jagat Kangin, pamekas titiang uli Karangasem. Ring pesisi Kangin. Pesisi Kangin titiang. Apa kang ngawa denta kaya mangke? Napi jeg magrelot bebaktane akeh sajan? Mangkin, mangkin jagi aturang titiang, mangda majanten. Titiang jagi ngaturang. Apa asane? Pala bungkah, pala gantung, pala rambat. Siap punika wenten taler. Apa kata? Bawang ada, sunah ada, bangun jam dasa, sing ada apa. Kurang niki lambat, makanya dia bau dangkil niki. Beda niki. Walau rambat, barel bijuk. Daging matur, matur daging jagat. Kula banyu, Pak Chandra. Inggih. Inggih, inggih. Ampura, Paman. Dewa, Dewa Sang Awu Prabhu. Inggih. Mapan kita ngapa utusan Betara Iswara. Antian luwih kang tamu kanang budin to. Nah. Nah, age lumaris, lumaris maring kabakuan. Mangkin sampun katrima mangkin ngiring. Durus nganjing, nganjing. Inggih, dadaban, dadaban, nyaman beli aja pekerjaan. Manyalon de, dayo, dayo. Sampun nganjing. Mokerapan warnane. Nggih, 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 jero, jero, satu, wau, wau. Nggih, durus, durus. Ngiring, paman, paman. Merah, nyalawi. Nawang, nawang, titiang jero sané wau rauh. Apa prayojanan to parek maring kéné ring liungan to? Titiang sugra, titiang Ratu, Déwa Brahmana Sidakarya. Titiang saking kelod niki saking Pecatu, anak buah bupati dan ini. Kalau tiang para mriki sareng sami. Pada tangkil niki mireng orti. Wénten mriki orti ring Pura Dalem Gedé Batur jagi nangun karya ngedeg niki. Wraspati Kalpa mapadudosa lan mayama raja. Nah, niki titiang tangkil majeng ring Ratu Begawan Brahmana puniki kasarengin Ratu I Begawan Punarika, Iluh Dedari Manik kalih puniki ngaturang sarwa bungkah palagantung nika. Wah. Utusan Ida Betara Betara Brahma. Patut, patut. Utus olih Ida Sang Betara Brahma titiang Ketu. Takon adané, adané sebelum Ida. Sira wantah. Titiang Pak Béa. Oh, Pak sira? Pak Béa, dagang ayam geprek. Oh, Pak Béa. Aduh. Oh, bagus, Pak Béa. Nggih. Rahayu, rahayu to ning makan, no. Nggih. Bapak luwih ngaku budin to. Enak manjing, manjing. Nah, mapan sampun, no. Sida rauh, rahayu pamargi dedewané, durus-durus ngranjing, ngranjing di jero. Aduh, kita pang selamat. Ah, ini, ini, apa? Apa prayojanan to parek maring Né pang selamat olih dija né. Inggih, titiang puniki wénten tios wantah utusan saking kauh Ida Betara Mahadéwa. Utusan Ida Betara Déwa, Mahadéwa niki. Apa, apa pun pengawal itu? Napi bakta niki jang magrenodan? Napi mawinan sapangrauh titiang tangkil riki ring Pura Dalem Gedé Batur? Nggih, napi? Santukan titiang miragi niki Ida Singgih Brahmana Sidakarya jagi ngaryanin upacara Déwa Yadnya. Oké, nggih. Nah, niki titiang mangkin jagi ngaturang punia. Apa, apa kanti ngaturang? Nah, nah, niki wénten titiang ngaturang punia marupa pala bungkah, pala gantung, pala gantung, pala wija, pala wija, pala rambat, rambat, kénten taler sarwa sari. Oh, sarwa sari. Nggih, niki baktin titiang mangda karyan duéné labda karya, sida sidaning don. Cik pisan. Nggih, ngiring, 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 semeton titiang. Mangda sami lascarya ngayah riki mangda labda karya, karyan Ida ring Pura Gedé Batur. Sapunapi niki mangda yakti niki sampun. Mangkana durus, durus, sampun hormat. Ayo, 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 suksma, ngiring, ngiring, semeton titiang. Mangda ngayah mangkin, mangda sami boleh kerahayu. Aduh, niki wénten malih, Ratu. Nggih, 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 jero, jero, sané wau rauh puniki. Ledang, ledang, tampek, tampek. Kak Kanayan. Kak Kanayan. Kak Kanayan. Aduh, Kak Kanayan. Nggih, titiang. Ah, saking napi Pekak rauh niki? Titiang saking Jagat Kaya, nampek ring lereng Gunung Batur. Nampek ring singgih Ida Betara Ulun Danu. Memang jani apa, Kak ka pura magrena apa? Nggih. Rauh titiang nangkil, titiang miragi, titiang niki kautus Ida Betara Wisnu. Ida Betara Wisnu sané ngutus. Jagi mireng ring margi, wénten orti, riki ring Dalem Gedé Batur, wénten upacara yadnya déwa. Nggih, betul. Yadnya, nggih. Nika Ida Betara Wisnu ngutus titiang ngaturang, nggih, saluiripun, pala bungkah, pala gantung, pala wija, pala rambat, miwah sesari, sarwaning anggén sarana upakara. Duh, Déwa Ratu cakep. Nggih, patut, Ratu. Rahayu. Inggih. Yén mangkana luwih budin. Terus sida dari jangan niki. Terus, terus, keranjing, keranjing, keluar. Nggih, mriki, mriki jero. Déwa Ratu pina, pina kali pengantin. Inggih, Ratu. Inggih, Déwa Ratu. Inggih, terus, terus. Iki titiang matakén, sira wasta? Titiang Komang Surya, Ida. Sira? Komang Surya. Oh, niki Komang Surya. Komang Surya. Nggih, Komang Matahari. Komang, Komang Surya, ingat itu. Ring niwanta lija. Nah, ini lija nyong Komang. Déwa, Déwa Sang Brahmana Sidakarya. Titiang puniki utusan saking Sang Hyang Siwa. Oh, Hyang Esa. Utusan Ida Betara Siwa. Nggih. Patut. Nggih. Apa, apa kang kumawa? Niki titiang saking jagat tengah, nggih, utawi madya. Nggih, madya. Sangkaning kapireng iriki ring Pura Dalem Gedé Batur, nggih, kocap wénten yadnya déwa. Nggih, déwa yadnya patut. Nika mawinan titiang antuk Ida Betara Siwa, nggih, ngaturang pala bungkah, pala gantung, pala wija, pala rambat, sarwa maletik pinaka sarana upakara. Énten, Ida. Jagat madyané kabakta nagingin yadnyané niki. Utusan Betara Siwa. Inggih, betul. Wéh. Wéh, putih kepresama. Yén toné becik kemanti bekanti sané mangkin, bangani sampun. Kepareng, kepareng manjing kaya mangkin. Nggih, ngiring sareng-sareng mangkin. Ngiring, ngiring semeton titiang. Nah, terus, terus, mangga. Tentang panca déwata. Wali sampun sami rauh utusan para déwatané. Rauh makta sarining jagat maring manca désa. Nah, sarwa makta sarining jagat mancané. Wangati lamakaning sida yadnyan I Déwa ngamangguhaken kerta raharja sida. Mangda sida tetujoné gumanti yadnyané riki mangguh gumanti rahayu. Moga-moga sidaning don labda karya mangkana sang pangucup yadnya. Iya, sida labda karya lantur yadnya. Om Swastiastu, Sang Rumaga Brahmana Sidi Karya. Titiang puniki pamucuk ring sajeroning Pura Ratu Dalem Gedé Batur, matur suksma ping banget. Sasampun I Ratu polih ngénter ring sajeroning utusan sami ring pangider buana. Inggih punika ring purwa utusan Ida Batara Iswara. Ring daksina désa utusan Ida Batara Brahma. Ring pascima désa utusan Ida Batara Mahadéwa. Ring utara désa utusan Ida Batara Wisnu. Kénten taler ring madya désa utusan Ida Batara Siwa. Mata ring sajeroning punia, pala bungkah, pala gantung, pala wija, sarwi saisin bumi. Inggihan asapunika titiang matur suksma sareng sami riki ring pamaksan Pura Ratu Dalem Gedé Batur, panyungsung panyiwi, pamangku, kénten taler pangurus titiang sareng sami ngaturang suksma ring I Ratu. Dumugi sangkaning puniki panjaké pada kena rahayu rahajeng tur jagadhita sehat sejahtera tur harmoni tan kirang punapa-punapi, pala bungkah pala gantung pagedep sami, kénten taler sandang pangan papan sami tan kakirang. Mugi karya puniki sida sidaning sidi, sida sidaning sida sidaning don. Inggih, asapunika pangabdian titiang Ratu. Sang Brahmana yang manah sadaya-sadaya mugi sida paripurna mangkus. Inggih, mangkana. Inggih, pakulun paduka Betara Siwa. Mangkin mapan sira sampuragayan Buddha Brahmana Sida Karya. Panyanggra di kedatangan utusan Sang Panca Dewata. Mangkin nugrahakena sira-sira Sang Brahmana Sida Karya. Peparaya amascap aka ri kati tanah yadnya madina kadi mangkin. Yogya, yogya, sadaya, sadaya. Dut! Om Asata ma jyotir sadkamaya. Om Endur ma jyotir sadkamaya. Om Amerta ma jyotir sadkamaya. Sida sampurna. Aparamana. Pakulun. Pakulun Paduka Betara. Yang, yang dalem batu. Manggalaning sembah, manggalaning sembah ulun ring Paduka Betara. Mangda kejauhan dening gila-gila upadrawa. Panjak mandira. Panjak mandira.